Haluukkut, tikilluaritsi Aningaasanik aqutseriaaseq. Uanga Tupaarnamik ateqarpunga. Sapaatip akunneranut qasseriarlutit igaassanik pisiniartarpisi? Ullumi oqaluuserissavarput qanoq sipaarnerusinnaanersusi uku siunnersuutit atorlugit. Sapaatip akunneranut ataasiaannaq pisiniartassaasi. Madplaniliortalerlusilu. Kaallutit pisiniartassanngilatit. Aninnginnissinni allatueqqissaartarlusi suut pisiarissanerisi. Taannalu maleqqissaassavarsi. Taamatut sinneqartooruit aningaasat sinneruttut akiitsunnut akilersinnaavatit imaluunniit feriekontomut imaluunniit investererlugit oorit. Marlunngorpat tusass, ajunngikkisi.